Kardom don atum, pini labangso video along abangke ilitum lamtasam ne charli pon nang. Lamtasam pulote grammar pulo, lasi ilitum English alam pen thek-etlo pu seta Karbi pen ilitum ajahak alam abangke buji damdedetji, kopi aphansi kipu ma pu. Lasi lamtasam puke grammar pulo, lapen ke lam pulote language pulo English alam pen ke. Inut la lam pu a-definition abangke, choklim ajor kedo ase aron aphan lam pulo. Laso question ke vang ho neli hala arnisi nanglitum aphan hala aphrang video along solve-etlo. Lasi lam pulote kopilo pulote choklim ajor kedo ase arno aphan lam pulo. Lapen ke la lamtasam grammar. Ison alam pachoklim pen kaningje lapen ketok thek aron aphan lamtasam pulo. Lasi labangke grammar kenelo a-definition lo. Anparke labangke mek adak. Amek mate adak lake letters aphanlo. Monit kaningje alam lapen ketokjir alamthe heihui kepakleng angthek aphan amek mate adak letter pulo. Lasi amek mate adak pulote letters aphanlo. Lasi la ilitum amek adak kopilo pulote laso apotlo kalite lalo ketikdun nangji, jongsi lasi a-question chepleng rong. Monit kaningje alam lapen ketokjir alamthe heihui kapakleng angthek aphan kopilo kipu pulote option along ke lata dopo, lasi amek adak pu alongsi ilitum choose dun nangpo. Lapen ke lamthe puke words pulo, English alam pen ke word aphansi lamthe pulo. Isi mate ongdung amek cherop pen ison choklim ajor mane a-meaning dolote lamthe pulo. Lasi la word pu a-definition lo lake. A-question abangke lamthe kopilo puta vangdet ta thek. Lasi isi mate ongdung amek cherop pen ison choklim ajor kedo lote lamthe pulo. Lasi lamthe pulote kopilo pulote lasi option e dopo, jongsi laso labang a-question chepleng long. Isi mate ongdung amek cherop pen ison choklim ajor dolote kopilo pulote lamthe pulo pu alongsi itum tikdun nangpo. Anke labangke puthot lamseng, lamseng mane sentence. Lamthe hini kethom mate ongdung alamthe pen choklim alam papleng aphan lamseng pulo. Lasi lamseng kopilo pulote lamthe hini kethom mate ongdung alamthe pen choklim alam papleng aphan lamseng pulo. Lapu labang option po. Jongsi lasi question chepleng rong pulote lamthe hini kethom mate ongdung alamthe pen choklim alam papleng aphan kopilo kipu pulote lamseng pulo pusi itum option abang choose dun nangpo. Lamphlak akrong. Lamphlak akrong mane lamphlak pulote part of speech aphanlo. Lasi part of speech ke lamphlak lake mate akrong part of speech son nerkep do. Part of speech ke son nerkep do. Nanglitum chinipo English pen ke part of speech pulote noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, interjection. Lasi ilitum ta lahai abangke chini sitame noun pulote men pu an abangke ilitum thekji. Pronoun menlar pu ta thekthedet ta thek. Adjective aphan ta menklar pu thekthedet ta thek. Verb aphan ta sai pu abangke chini athema verb action ke sai ke ilitum ke action aphan lo, la nanglitum chinidet ta thek. Adverb saiklar la ta chininedet ta thek. Preposition ta dimthan pu ta nanglitum chininedet ta thek. Conjunction lamvek pu ta nanglitum chininedet ta thek. Anparke interjection aphan sikot pu la ta nanglitum chininedet ta thek. Lasi labangke kachini nangji kenangsot. La a-question dopo, chainong ejon do pulote men ke kolo pu hadak nang arjudet ta thek. Anke nanglitum men pu noun pu chinine pulote answer dun thekthedetpo, lasi la kachini-etji akenangsot, lasi la nanglitum lang peme noi, puthot batai batai lang noi, jongsi nanglitum along la lamtasam akitap ave pulote laso video lang peme noi. Anlote nanglitum hala especially second paper along abangke la lamtasam pen question dopikpik, lasi nanglitum attempt dun thekpo. Lasi amo ilitum kacharli men pu di noun. Lasi men ta ason do-o. Lasi English pen pulote proper noun, common noun, collective noun, material noun, abstract noun. Lasi Karbi pen pulote proper noun aphan ke men amen pupo. Lapen ke common noun aphan ke men purap pupo. Men purap ladak pen nanglitum jongtha pu hala isi question neli solve lo ke. Chuning ta vang ke di. Haladak abang ke vo pusi ilitum kene dun nangji, riso basa tang hala hai do-o sitame vo pulo common noun pulote. Lasi men purap pulote common noun pulo. Men pangrum pulote collective noun, collective noun. Men pangrum pulote collective noun pulo. Lapen men hormu pulote material noun pulo. Lapen men aklar pulote abstract noun pu aphan lo. Lasi don atum nanglitum lahai confuse nangnelo. Lahai jongsi nanglitum thekthe pulote la Karbi aphan English translation thekthe, English pen Karbi a-translation thekthe pulote nanglitum mo hadak option ketik dun chokchedet ta thek, lasi neli la lam ta sam ta nanglitum aphan nang-ethanlo. Lasi laso video ta lang peme noi. Lasi laso video abang ke la-ansi pajut-ik koklo. Lasi nanglitum aphan all the best, prepare well, exam nangkelelo, nanglitum non admit card ta longpo, lasi admit card apor pen che-download dun noi lapen ke exam tokdun peme noi. Lasi laso video ke la-ansi pajut koklo.